Ay camagwini ke sihlweleke yabulisa kumamcece ke chiza mubhophumo oncenceza umbambo sinomongo siyabulisa ke sihlweleke samagcina soxhamela sonokuyindla ke sihlweleke samadolo sozulu somxhenge sochisa nesondebe sokhophoyi sihlwela samachawe ke somdanga kachiwo ncingo umzi ke bethuna ndiyakuva ke undibuza ngendlela yobugqirha indlela engekho lula and engafuniyo into yokuba ube ne-high expectations kuba kaloku silindela kubantu abadala bavule abantu umqosi ufumana ngenxa yeemfefe neenceba zabantu abadala awukwazi ukuzazi uba ndizawuthi ndiphume ephehlweni ndibe sekugcwala sebe sendisebenza xhomekeka ukuthi isihlwele sakho sifuna ntoni ngelo xesha what I'm trying to say ebugqirheni sungena ngenjongo zemali phofu ndim lona ke mna kumzekelo ophilayo ndilambe ndiyehence ukunqula ke kukuthandaza xa ndisitsho njalo ubulela loo nkqo noba babini bathathu ngeveki ubulela isihlwele izinto ziye zizenzekela ke ngokokwenza kwakho kakuhle kwindaba yesihlwele andizuyishiya ke into eyinyaniso ethi kweminye yemibuzo ke bendiyifumene ethi uyithini icase whereby uvalwe phofu naleli qhisa ikhona ke ezo zinto zizinto ezenzekayo ethi ke ngokuloo nto wena sukurelaxa ifana kwangela xesha uphaya ephehlweni lisebenzisa iliso lakwamoya phahla ngokunyanisekileyo suzithatha lula fumanisa uba nibanintsi apha lose ifocus ezinye izinto ungaziqapheli ukuthi kwenzeka njani abanye abantu inyaniso leyo ukuthi bayaba nalo elo lishwa ke lokudibana nezihlwele zingahlambulukanga okanye eso sihlwele sihlambulukile but sikumonele ibe ngathi uzawuthi wowuphuma ibe ngathi ningabantu ababa kwi-competition mhlawumbi uphume usebenze umogqithe endithi ke kodwa ndicinga into yokuba mna njengegqirha xa umntanam ethe ephume ezandleni zam ehamba egqwesa phaa kumele ndibe nelunda ndibe proud because phantsi kwezandla zam kubekho abantu abaphumayo umuntu osebenzayo ndibe nabazukulwana isizukulwana sesizukulwana phantsi kwesandla somntana onyangwe ndim ndiyacamagusha ke xa ndisitsho njalo apho bendisiya khona ke into ethi ungena ebugqirheni uvalelekile izinto zakho zibambekile kusithiwa zibanjwe yinto yokuba wena ungumuntu ogulayo ungene phaya amathongo akho nyhani nawo eziveza loo nto aziveze zonke izinto ebekumele uba uyazenza ugoduswe kuphinde kuthi khinxa zinto ezenzekayo ezo sizibonile akumelanga kunjalo kumele noko njengabantu njengomntu obegula ekusithiwa izinto zakhe zivaliwe abantu abadala bafuna this and that wenza kumele ngoku kutheni kuvuleke ithi ke ngokuloo nto wena khazifuna ukuthi kwenzeka ntoni na kutheni ngoku kuzoba nje ezinye zezizathu ke ndingafuna usishiya yinto yokuba akufunekanga ube greedy because izokubetha into yabantu abadala ioperate ngabantu abadala ukuba uthe ugqiba ukuthini wathi ugoduswa wabe unengqondo zemali and so forth imali iyafuneka imali akusurvive ngaphandle kwayo kufuneka unezinto ke kutyiwa imali mos because kufuneka unemali ukuze ukwazi uyogrocery but akufunekanga uyenze ipriority yebugqirheni izinto zakho uzozibamba ubanjwa phe umncinci khona ukwenzela into yokuba ume ndawuninye kuba wena eyona nto
uyingxameleyo yindaba yemali. Kanti xa uthe ke ngokapha wazola wangumntu othobekileyo owilling into yokuba izinto zizenzekele, uzobona kusenzeka wena nqampu isihlwele sakokwenu singakuyekeli, singakuhlekisi ngawe, nawe ube usenza the right things ezifunwa sisihlwele, ubonakale kusenzeka. Because enye into abantu baye bahambe ke ngoku ngenxa ye-desperation, baphela abanye abantu besenza into ezingahlambulukanga. Ngoku ezaa nto zingahlambulukanga zibe against nale nto ilapha kuwe, iphila kuwe egazini, zingafuni ukuyamkela izihlwele zakho, usokole ngakumbi. Okanye loo nto kuthe wayifumana uyisebenzisa ikusebenzele kodwa for ixeshana, because ke ngelo xesha kuzube uphuncukene wena namanyanga kokwenu, kuba kaloku ngoku awusasebenzi ngawo. Kona inyaniso lithi igqirha kufuneke lithi lawugoduswa lisebenze njengegqirha. Xa sukuyenza suyingxamela, yiyeke, supenika. Hayi kungena abantu abathathu ngeveki okanye kwathini, whereas kukho abantu, yiyeke olaa hlobo. Izihlwele zethu azifani. Kwawuthi kanti ekunyamezeleni kwakho kukho umvuzo omkhulu. Kwezinye zee-test ezenziwayo kukho apho uzovuzwa khona ngokunamandla. Ucele uThixo namanyanga kokwenu akuvulela amasango, uphahle. Ucele uthi ndiyenzile le nto bekumbeni kudala nifuna ndiyenze, loo nto ndayenza ngempumelelo, vulani ke ningahlekisi ngayo. Ukunqula ke kukuthandaza ke. Thandazela ugqirha. Ndithe ngenye imini apha, andiyazi kunini kodwa bendikhe ndayithetha, I'm sure uyifumene njengomlandeli wam. Ndathi not sonke igqirha uvuka nalo, hayi. Not everybody igqirha uvuka nalo. Ndathi not everybody igama uvuka nalo. Ndenza umzekelo ngam. Igama lam lobugqirha landivuke nalo mna, ndathiywa ligqirha lam, ladibanisa into yokuba nandihle nje ndivuka namathongo koko. And ndim lona yintoni etheni? Yintoni umahluko kum nawe, wena mntu ke wawuvuke nalo igqirha? Ndenze ba abantu bayathanda ubrega. Yinto entle uvuke nalo, but zandivuke nalo. Ewe ndavuka nalo igqirha, but nonye umntu usenongavuki nalo. But what is important is that igqirha liyathandazelwa. Igqirha uthi ngoku uyakwazi uvuka nalo igqirha kanti umuntu ongahlambulukanga. Igqirha liyathandazelwa. Uthi ngoku solibonile noba kusemathongweni okanye uzoya kulo, kodwa uphahle ngakumbi, uthandaze ngakumbi, ukwenzela into yokuba uthi usiya phaya ube uvezelwe nezinye imfihlelo zakhe. Ungayi uyozithathela imoka ubuyeka kade usokola, ubuye ube wesurhuqa phantsi ukusokola. So igqirha liyathandazelwa. Make it a point that uyayenza le into before uyaripota kubantu bakokwenu ukuthi uzophuma ubheke phi, uphahla 7 days uzile, ucenga amanyanga kokwenu, uthi akubonisa indlela ukuthi le ndawo uyakuyo yilifunwa ngabo na, lo mntu uyakubo ngulunyulelwe yena, noba umbone njani, noba uze ngethongo okanye kutheni. Ezinye zezinto ke ezo ezincedisanayo ukuthi ngoku xa sewuphumile ukwazi ukusebenza kuba walithandazela igqirha nyani, wafumana umuntu ohlambulukileyo, wakunyanga wakugqiba zavuleka indlela zakho. Ndithi ke makube chosi ke kubele. Eyona nto bendiyilungisa yinto yokuba ke sukuqiniseka izinto zakho zizokwenzeka qha sukuya ngalaa nto uba ndiyokwenza imali, ndiligqirha ndiza kwenza imali. Hayi, izinto zakho slowly but surely, kodwa njengegqirha elinyangiweyo kunyanzelekile. Loo nto kumele into yokuba uyasebenza noba usebenza oluphi uhlobo, noba abantu bakokwenu bathi sebenza njani, kuzongena abantu bezokufuna unyango, ungena abantu beze kwiindaba, kwingxilongo, kodwa kumele njengegqirha usebenze. Ndithi makube chosi ke kubele. Eyandithanda kumamcethu ichiza mabhurhumu, eyandithanda uncengceza kumbambo zinomongo. Ndithi ungalibali ke ukulike, share ivideo and subscribe. Thank you very much.